Kuulete? Kuulete ei ole? Kuulete. Noh, mis juhtus? Sõitsid sisse ja jäid kinni või? Täiega. Ing oli paelaga kaelas, et välja saada. Siia maani ingeldad. Süra arvata või ikkagi. Osa raist tuleb keegi. Kaks tükki. Ja sinu taga. Kõra, kus need venad annavad rest. Kõra, kogu aeg seda taha vaatama rest. Tuleb üks, selja tagant tuleb üks, sinu taga kohe. Ja. Siin ei olnud midagi ületamatult. Jah. Tekitab segadust lihtsalt. Tulevad. Okei. Näitab sealt, eh? Ossa kariski! Ongi vittus. Türa, see ei ole rada. Võtta putt. Ma ei tea, kas nii väsind juba ole. Tee pealt ikka! Väga rõttu jõudu! Kiragus läks aegi! Oba!
arvasin kohe algul, et küla äkki tee peal. Aga vaatasin inimesed vahivad ka. Okei. Aga võibolla... Ata! Peabki keerma, jah? Ei, pigem nagu pigem paremale. Mul on mik... Mina kuulen sind! Aa. Aga kuuled sa või? Kas sa nüüd kuuled või? Ei kuule. Vale koht või? Türa küll. Mis me teeme siis? Oota! Lähme tagasi või? Proovid üles või? Türa, ega meil muud võimalust pole vist enam. Vaid teisega või?
Mm-hmm.